بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الإخوة في الله السلام عليكم warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Mga palanggungan sing kami hakam Islam, alhamdulillah, irinay-sab kami, iban simpindo ako ini Sheikh Alim Nading, amin umalup kamo kaniyo hawak to ini, insyaallah ta'ala, amuin laung ta sumugpat simpangadjian na to, 5 bayad to, amin kaya nakuta siya hangka ini waktu, insyaallah, na biyayaon laung tanganapan na mo, in daing ha mga aturan atau pangadatan sin Islam amin dia kato sin pamo nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatungod sin pag sumadja iwan pagtulong tawang sin ini Muslim ha antara sin silabihan muna in lilay namo tungod pa amoy in kapatot sin maas dain ha mga kaanakan nila. Jadi habihay on waktu insyaallah ini pagbisarahan na to isab intungod pa kapatot si mga kaanakan dahing ha maas nila. Ini katantan hatihon na to yung mga adab atawa pangadatan aturan ini katantan piatarang simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahing hatuhan na to Rabbul Alamin amoy in suway to tumarang kato taniyo iban matay na to marayaw in katantan kapatot yadto amanat sin Allah Ta'ala ha tiap-tiap dihilan sin Allah Ta'ala kapatot long ta magini tukbal sin amanat yadto ang painyad to subay to yadto itunay karna in sangi na long ta sipat amuna in khayanat bukon sipat si mu'min bukon sipat si muslim in khayanat sipat si mga munafik. Masabed to, in pagyanon amanat ini, ibadat sa lagu-lagu pa Allah subhanahu wa ta'ala ang natukiya tunay. Sabab muna hatihon na to, iban, hitaw na to, alam bigi jantong na to, in maksud sin Allah ta'ala ng papanjari kato, supaya kita numay ng manusia. Na tumtong nun na to, in katan, panulang si manusia, paaturan sin Allah subhanahu wa ta'ala hambuok sa babid to makakuha siya rin hapagkamano siya niya. Narang nakakuha imano siya rin hapagkamano siya niya dito siya maput hatumpukan si mga hayop atawa binatang. Bihan. Sabab sila ra hindi hilan sin Allah ta'ala ini akal, pikilan, pangdungog, iban pangita, amin maingat dumundong sin mangi iban sin marayaw sampai balikan na mo hipahati kato taniyong katan tumtumun na to in sa lago kuntara sing kita niyo amo nang ginawaran na to wayruwain sa lago kuntara sin muslim bariman ginawaran niya mahita sababin maghinang sin marayaw kita maghinang sin mangi kita na isab nasa mabito bang jumatuin hinang tapamarayaw, alhamdulillah, dito kita nakasud hatumpukan sin pagkamano siya pagyanon. Bang inahinang ta sulang pa Allah subhanahu wa ta'ala na tanto na sa jaway pagduarwa, dito ka mamusa hatumpukan si mga hayop atawa binatang. Naman jari, yung mga aturan ini katantan, amin sung pagbisarahan ini, matarang ha ini Muslim amoy in nakarukdok imingat si mga aturan katan, si pangadatan sara deng Allah subhanahu wa ta'ala in tungod pa amoy anak aun kapatut niya ring hamaas niya dahin namayan ha amin pagbugsak pa ini sikan sin ina ha anak niya
aon na magtuy kapatot sin bata-bata day nga rumaas niya. Labi-labi na inina, amin doon hawak to yan sabab siya inamuin tutog, iban matao din kakunahan sin anak niya roon kaniya. Haamin pag-ayupot, sabab amuad tuin, hambuk din ang mga parbahagian sin hinang sin babae, mag-ayupot ang mga kaanakan. Iban na sin mag-ayupot, sinamuin, pagmumos, sin uno-uno na mumumuson halom sin babae. Bihani na muin, parbahagian sin Allah Ta'ala, ang mga ipon niya, manjariin ama isablong ta, hangkan nangyanan rajul pasalsin, darani usalin si kini, ay pagtikdag magtumari, maglawag sin kabuyanan. Bihad to inamuin, maksud niya. Na asarabyan, in tungod pa amin lang ta, usog, amin muna na, kiarhilan sin Allah Ta'ala, ini amanat, hangkan nasambil aun doon kanya rihil kapatot sin Allah Ta'ala maglag sin mahinang ina sin mga kaanakan niya. Mahita, sabab sin amin amanat sin Allah Ta'ala roon kaniya, papion siya sin sarew-rew babae, hasupaya bang niya maasawa im babae yaon, maingat mag-ayupot ta anak niya. Amun di niya hikasusa. Sabab yung mahunit, siya pa'y maglagkahuyanan, siya pa'y magini ka anak niya, mo hindi man jari. Malarak din namin aturan sin pagulahula, kami ating kahalan niya. Bihan. Hati niya, pagka babae marayaw, nari mo nakahinduan madtubihan. Di nakakunahan mo maghindo pa kaniya, sabab kaingatan niya, asaling kapatot niya, doon hatungod si mga kaanakan bihan. Amoy to. Naman jari din nga mga kapatot yan to sin ini bata-bata, amuin nga nan siya sin sarew-rew nganan siya sin sarew-rew ngan madtuyan bukon amin ngan ini misan nakaamo na larakon pindahon pindahon no aon bihan sambil ngan ingan niya hinisa nisa malingkat san babae naman jari pinahan ni spelling butangan Z kaagi may nang nisa narong yung meaning niya mga rasa Arab in nisa pagkaluwakat na at inapagsulang manulang bihan naamo yan din ha mga diad tumanjari damit yan biyan na sinahi hapanagnaan pa yung bata-bata gumawa yaon na asal ini kimukuan asalin naman timataka din namin kapatot sin bata-bata yaon din ha dua maas niya din kanina niya din kanama niya hambuk din ha mga kapatot sin bata-bata amo na in pagsumbay sin aki kaniya bang siya umumul na hangkapito. Dahil diha guwa bihan gimuha na siya maripadun niya ini. Bihan. Nabang siya lumagulago na inyad to subay na isab siya long ta amin pagtakon sing kita bihan dahil di subay long na Islamon. Bihan. Amin hatungod sinon. Hasupaya maurol bihan insun na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sabab hambuk na yung mga piyangdaakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam amin long niya on doon haon mapatot urulon sin umat ko hambuk na rin dito katuin pag ianon long niya amin khitana pag dini kuan pag Islam pagtag na to pag Islam bihan na ang pamukon sa atin pag ianon Islam niya tubatin kita pag anak asal kita Islam. Kataan sin bata-bata pag anak si anak sing kafir anak si Muslim in bata-bata yan Muslim. Yulado alal fitrah. Yulado alal fitrah asal automatic manjari mamindahi sinakaman niya muna ininama niya. Biya sa panton, biyabaitan kita, mamindahi sinadat palangay sin bata-bata dengan maas. At inewang kabiaksahan sinamin in ama, kaya bulatan sin ini bata-bata in ama niya asal majuri, pagwa sin bata yan, majuri. Bihad tingguan niya. Pasalamat yung biya mga pangindukan kuan. Ano din kita niya? Ano din kita? Kaya bulatan sin pangutan niya. Hanggang naon hambuk sa kalim ini kisah kamo sin ini guru namo tafsir Sheikh Asmawi di matulong na bunal manjari amun pagbidda sin pagipat hawata-bata amun magbidda imang hudiman sin makulang iban sin amin pagdapit sin maa sa mga kaanakan nila bihan biya sa pantun bukon sibo hambukit hikalaraksin biya mga pagkasila sa si mga kaanakan biya. Maaunahan tara nila yung mga pag-abugo. Naman jari, awan hambuk bihan,
Jimato, long niya. In bata-bata yaon, hamok waktu, amin kamanghuran, nakaput siya. Ngayon pagyaron sin bahasa Arab lokata. Naman niya rin kato yung bahasa tayo sabdang dihani, bang aon kaputan bihan, subay hisab lokaton sin tagdapo. Habasa sinog, subay lokaton, hati ni bayaran. Impag yanon lokata, wayron bayad. Gamayan yaon, in hukuman sara, subay mo yaon hiilan. Diba, uno-uno na yung napot mo yaon, subay mo hibayta. Di mo isang tugilaon, inlo paragbos na. So, long naon napot ko, bihay ni. Di mo hibayta. Di mo hibayta. Sabab, di mo nisab singkatan. Hindi, kiyawanan. Kako sa'yo. Kako sa'yo. Na, bihan, nawang sopama, lang yan ha, pure putos sopama simpanyo. Nari mo na hibayta yung wal na simpanyo. So, pa, yung tagda po kayo ngatan niya, mga piamutos niya. Uno yung wal na sinkuan, biya din. Iwan mga Olympiutos niya. Olympiutos niya, kaya ngatan niya. Nabihan. Na, inyad tulong niya, bang hibutang tasin, subay mo yato hiilan. Bang sa pa, mga sintempo na kauna to, weron radio station, weron kuan, matukaw pa aming kalubukan si Mano siya, mamayta kaon siya to napot ko, siuso ka mo kialawaan, na katura ko man kamo pa, bay, aon napot ko. Liuluon habihay ni, in kuan. Nawang intag na po yan, kaya ngatan niya, madtura. Bihan. Naman yari, doon na yun, nakaputing bata-bata. Inyan to, tiapok sinina. Inamin ko anid to. Gaman biyan to ginanak nyo, long nakita na ba kamo, hintay manghud nyo ni. Siya pa yung manghud, indayo sukod niya. Nakita ko. Nakaputlong. Nakaputlong niya, indayo sukod niya, kita ko ini. Asal aun sukod niya, diara niya, rin ha, long pasin. Uling na yun ko, tan lukata. Lokata. Uling to, amok siya, dahil mga pamulawan. Lakit, kuan sa to, alta, namin, okay. dahil mga lakit lang niya. Nabang isa ba sinugin lakit yan, doon kayo sa bato, amin, di magka, kuan yun. Kaya doon nakatuan pa sa lamon, lang ta, ipag-ilan tayo ito namon, kiyawakan ta. Manjari mo sa pamay, matang tawiron, tagda po roon, makaklaim. Na, inaturan niya, hukuman simpikhi, bang sa upama, inamuin kiyaputan mo, way mag-claim ka niya, mabot na siya hang katahon, doon hartawaan mo, manjari mo na siya pakayon. pakayon na pabaranta. Kaya sumagawa bang mo mapakay, kitaon mo bang pilin na kawa mo roon ka niya, adakala makabing magkakawain tao, Bayaran mo. sa mo bayaran, Ulit mo. gantian mo. Sindo ay. Bukod mo ipalukat ka niya. Siya pa yung kialawaan, manjari magbayad pa siya. Okay. Di ato manjari aturan sara. Nampa hindi ka ito, bihad tinamin aturan niya. So, manjari na pakayon katong pabaranta. Manjari ta pa kayon. Sa sumagawa, kiyukuan mo asal. Kinirecord mo. Yung mga nakakaako rin doon namin kiyaputan ko yaw. Bihad. Sa supaya, bang supama anytime makakuha mo ng tagda po. Natin maingat mo bayaran. Maingat mo bayaran. Mong piling nakawa mo. Bihad tinaturan niya. Naman jari, lang nga doon hayaw, punta, in bata-bata yadto, kiuyakan na siya. Pasalapan na naman niya, tiwas na siya rin mga tayo manghod niya kayo manan. Nakaya sa kakuyaan kanina niya. Kanina niya magtubihan. May naman sa favorite anak. Bihad to na hadya siya magsusung. Ayun asal-asal mabuntulim bata yadto, nabingkok na. Nabingkok. In asal-asal, di siya magpangawa, mangawa na siya. Upos pagdapagdaman to hayna. Lang niya na nakapot na isa. Nakapot na isab siya. Bihan. Nasambil, nahilag siya umul-hambuk sukaro halom sin kauman. Imbata yadto. Nasambil, hambuk waktu lang siya namin saik na mo yadto. Ini, bukon na hadya siya amin nakapanakaw, in pagtakaw niya kay napusan, nakapatay pa siya. Pasal, sung siya abutan. Naway mahinang dugay, din sinsuway niya patayon. Nahaw po, tayo hukuman sara. Pagka siya nakapatay. Pagka siya nakapatay, hukuman kanya patayon. Life sentence. Hati niya idamin hukuman. Idam mo. Naman niya rin na yaon, pagka siya amin, kiyabayta na inwakto sinlong niya hati niya, kuanon na siya, ini, butangan na siya sinhukuman sinsara, na inina nakaingat bihan. Nami Kisas ka tuan, patay siya. Kisas, pasal nakapatay siya. Naroon na yun, long niya. Di na siya mabaya kimita kanina niya. Nanumuhusin ina. Na pagka-awiyat, long niya pakarian yun na, hina. Naroon man, pesod na siya matapalong sinjil bihan. Nakumulukulin ina kaniya bihan. Pasal namala sa kaniya. Long taon mo na in favorite niya anak sa matandasin magini, sa inihimumungan.
Naroon na yung nina, ayaw ko sumuka ko. Na magtangis si nina. Bangka mo rin lang niya magkakulkul ka ako, luputan yung dila mo. Yan. Na, ini na miyagad na, diyan nga na diyan magkakulkul ha, anak mo to yan. Na paglupot sin dila, cute niya naman to, cute bihan. Hindi lahinan. Hindi lahinan niya, nautod. Subhanallah. Pag utod matubihan na asal-asal lang yung nakalandoy sa bingi mo. Nakasuwarol, nakaulandoin ka, kuhan mo pag-uused to, nakapatay pa ka sa binhina mo. At lang sinamon mga mga mapulis mo. Mga kuhan din nun. Hmm. Lang niyaon sabab kumaita ko yan to cute ko tindi lahina. Amo na ito lang din nakanil ka ko kaminsanaan. Amon dila niya yan to. Bang bukol pa sa lansing dila hina, di ako mahirap kabihin ni. Ba't bang din hapanad naan pa nakaputa kumitaan na ko nyon aun tagda po kaniri kumanjari pa kayon. Di ako lang may nang biyay ni. Naray nga para sa waban lang niya sinamin bihat timbayta simbatayad to in asal-asalin siya patayon. Biyatang hadya siya halaw jil sa kaino siya buhay. Inukuman sinamin sara kani. Pasal sinamin inihinang sinamin inaed to. Nakita ka inamuin ko natin niya ini na wala niya kaya tunay inamuin amanat sin Allah Ta'ala doon hamin bata-bata mapatot niya Yawa ka to rin kwan niya, hatol ka niya. no pero ba Life imprisonment pagtapos. na yad tinangguan niya iyang bunal lang niya di matukay Ano to rin di kasi hindi na. nautod no amo yad tinamin din nga mga kwan na long time mga inikatan pagbisarahan na mo ini awon ini katarangan dahil ha inikalam sin Allah Ta'ala iwan sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam insyaallah amo na yung pagbisarahan na mo bihayaon hawak to ini ilin ko maripa pindua ko isek alim nading amuin longta sumung sinamuin pagbisarahan na to hawak to ini insyaallah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين في أمور الدنيا والدين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah mga palangon ha kami Islam biya na sinaki na in kami iwasing guro ko kalasahan ya Sheikh Zakaria Muhammad long ta manugpati sin pangadyan na mo long ta na pending sin pilay adlaw natin niya mga in kami ini continuehon na mo inamon pangadyan long ta tiagnaan na mo sinamon aon na mga rong kapitulo ni mawayhayaon uno-uno na hadyan namon long ta sumuno day ha mga maudo nasabot sing kitab na amo yan to inshallah subhanahu wa ta'ala long ta nila yun sing kami sarta amo in long ta pagbisaran sing kami di hatampat mulya ini supaya makakawa kita ni pangadyan amuin mahinang nato long ta pamintangan in mga uno-uno parkala long ta mga nasabot di labi do mga kisah-kisahan biasin hayin doon na inad to malaggo yan to long ta pangadyan makawasin kita labi do mga kamaasan kainaan amuin long ta maaunin pagtingka haantara si mga kaanakan nila amuin palabihon kaibanan in yan na bukon yan malingkat bukon yan marayaw long ta aturan ipagbaot ha kaanakan inamuin long ta in kita pagtitingkat ta inamon pagdata ha mga kaanakan ta bundar sa paglasang ni katuwa na on wakto natin niya di mo makontrol yan di mo kontrol natin niya paglasa ha mga kaanakan mo siyo na dyan mga maingat mag-adat kay mo salta may maglambing-lambing kay mo on sang katuwa na kaanakan malambing na bukyaon na biya masugin pangatayin ta kanya rin kaibanan sa rapon na inamon long ta magpakita hamon ha zahir na ayaw ipakita ta in sa kaula-ula sibo din pag ila sa takan nila hasupaya di mao ni pagtingka sabna may nang parsababan ikipangdada sing kaywanan mo pamaas niya long nay sabi ina ini hikuto adjayon biya mga hikuto adjayon namon diarahan biya ini at tawakan in biya mga siya sabot in kami ini bis mamo kun anak niya na mahinang ito parsababan mga palawon ha kami Islam atin niya biya dagbos muna ikapangdada sin anak mo kay mo ikarwa arakala dumugal in kaywanan patay manghud nila kaywanan namuin favorite mo yan na biya yan mga palawon ha Islam naramik yan ipatyan dito makawata atin niya tungod pa mga kainaan atin niya bang bukod maraming pagdamo ha anak mo wala mo nabaot in anak mo ha long taaturan kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala ang panakahinang karupangan
nakahinang kadyaluhakaan halaw man sin dunya ingo sin kakahinang sin anak mo magbalik na mong pawaran mo. Amo na to. Amo yan imbita sin Allah subhanahu wa ta'ala ang kanang nagbaita ito na bulalamin atin niya aon ning mga kaanakan atawakan kaasawahan katuan atau pangalta mahinang mo kuntara ataw akhirat. Amo na. Amo yan. Inna min azwajikum inna min amwalikum wa auladikum aduwal lakum. Nga ba pambinayat? Aon ning mga longta pangalta niyo atawakan kaanakan singka mo mahinang niyo kuntara aduwan na kana. Amo na. Biya na hadwa tinin anak mo mangke pasaran mo. Wala mo na tarbiya sin tarbiyatul islamiyya. Amon wala mo na pantun na maot hanggawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan ikaw na mo nag-ibadat yakaw ina yakaw ama adlaw akhirat in anak mo tumuntot kay mo. Atin niya mag-complain pahadalan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah hina kay ama piyasasaran ako di ako minsan pagdaakon pa masjid. Di minsan ako ra ako magsambayang. Siya magsambayang in ako piyasasaran, di ako pag-inuinuhon minsan pa ako magtinggal si mga sambayang. Na inyang katan mga panawam Islam atin niya muy pamaranta may nang takunta rin anak tadlaw akhirat may ta di may nang kuntara. Instead na ka makasud surga, di ka makasud pasasin sila humapa. Halawang sin surga, di mabaya pasurun nila kaw karna wala mo sila natarbiyah kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amayad to mga palawan na kami Islam lang ta ina mo lingkat si mga pangadyan magkakawata iyan to atin na moral lesson sa batsin magbibisara magkawata rin kami ko sa singguruhay noon. So dali niya mga palawan na kami sa mga sinari na ingkita niyo inshallah subhanahu wa ta'ala kung tumon na to atin niya on kapatid sintiap-tiap pahangkatao dahil sinasabot ka na ko na atin niya in modo kaya pagbisaran singkita niyo amo in kapatid isab sin dua maas mon pagkaanakan amo yan so biyayaw isab amo in kapatid sin anak mon parwa maas amo yan to imbya mga pagbisaran singkita niyo man yu ti waktu kaya buska mo sin Allah subhanahu wa ta'ala lang taha mo yun masa ini so dyan niya biya na sinagay sin guru kalasahan kain na atin niya in kita bang sa muslimin mga palawang hama Islam na suway kita lang ta puspusunta in kaarita magtarbiya ka anakanta bukon hadya lang taroon na kao mo nakawak anak ang pagka magtarbiya hawala pa kao nakawawak lang ta anak at kan wala pa kao nakapaghula-hula. Suway asal kao nagtatarama. Mang biyadiin kao bango pamakon mga binhi. Biyadiin kao magtanum iwan haon mo hiisok hitanum in binhi mo. Bang lupa biyadiin ka in pagtanuman mo. Inyan ding mga long taaturan kawayan sinagama Islam. Bukon suway na karoon taga anak na ampak ko magtarbiya. Hawala pa rin mawain anak mo. Hawala pa kao nakabawak limbang lawag kao asal sinamuin malingkat pagtubuan mo sinamon binhi mo. Batuan. Sabi niya ni mga palanguna kang Islam, timarang ini hamasin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ya Amirul Mukminin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu amok masa lang tahawak to niya ang nag-khalifa. Aon na yung mga ama sin kaanakan hamasa niya miadto kan Amirul Mukminin Umar ibn Khattab nag-complain paliharan sin anak niya mo hindi na mag-adapt kaniya katuan. Lang na, di na ako lang napag-adatan sin anak ko, yung matuwasin o. Sa kaulaw rin, anak niya yun, bang niya patindogon, lumingkod, bang niya paringkoron, tumindog, at hindi mawaya pag-agihan. Na lang na, amo inimbiya mga kiyasusahan ko, ya Amirul Mukminin, anak ko, hindi na rin na mag-adat ka ako, di na mawaya pag-agihan ko. Nasampay piyatawag, Umar ibn Khattab, radiyallahu anhu, yung bata-bata, sumusuwal na katuan, bata-bata, bata singkis na, piyatawag niya, natin na piariksa yung bata-bata. Biyahan yung mga longta. Sila, mga nakauna. Natin magpariksa na amo na. Before magdihil lang ta judgment katuan na. Lang na hiyama mo, nag-complain ka ako. Sininis kikaw, hindi na mag-adat ka niya. Hindi mo na siya pagkakarunin na mo. Lang ta pag hindo niya kay mo. Bunalyad to. Nalong niya, bunal. Naman dyan may talong na rin mo kaingatan. Sinhiyama mo, on kapatot niya roon kay mo. Aun hak hiyama mo ron kay mo suway mo hitunay in kapatot hiyama mo ron kay na pagkatulong na Amirul Mukminin nakasabot sin pagtakon hak at tawakan kapatot mga suway sa ugo kay mo long na in kami kaanakan uno sabing kapatot na mo pamaas na mo amay do ato may mga suway niya at dalikin pangasubo kami isab bilang anak uno in hak na mo isab suway hitunay ka mo sing kamaasan na mo nalaw si Amirul Mukminin Umar ibn Khattab radhiyallahu an nalaw na tantulong na ang may isang kapatid sin kamo anak
pamaas niyo, nalaw na waitan puno ka ako, bangunin kapatot na mo. Nalaw na muna, kapatot simbiya ka niyo, hamaas niyo, in suway kamulawakan sin ina marayaw, maingat, magupiksa, magayupot, magbaot, hakaanakan. Amoy din panagnaan long na. Suway kamulakan sin ama niyo, sin ina, sarayaw-rayaw. Hasupaya, mawaot ka mo, paamuin bautan, kawayaan, sin nagpapanjari ka niyo. Amoy yan to. Hikarwalong na kapatot, suway in panagnaan hindo kayo mo, hindo ka niyo, kaanakan, sin maas niyo, hari pa kamo kahinuan sin uno-uno na pangadji halaw man sin dunya ini, in suway kamo makaingat, magbasa sin kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati na Quran mahamulya. Suway siya hinduan magtuloy sin Quran mahamulya, in sa kaula-ula, maingat ko magtuloy mas sa sin Quran, mag-alip bata. Agatuan. Amo yan to, invite tayo mga mu'minin. Hikatulong na, damikyan, in suway ko, nganan niya, singan sa rayaw-rayaw. Iutang tayo makisay, nagliw-liw na way niya. Nakausap din namon ngan. Suway ko lang na dihilan sin anak, sin amaas mo, singan sa rayaw-rayaw, amin ngan, hikataas sin martabat mo, ngan, pag-adatan ko sin pagkaimano siya, amo ko namon ngan, uudyoon, iwan, paglalagi-lagion sin pagkahimo. Amo yan lang na. Na wala pa yamil mu'minin, nakasumad to pa ikaw pati kalima, lang sin bata-bata. Laong naya amiral mu'minin magmaap. Ingkatansin nasabot mo yan nung nakatanhay doon. Kapatutsin kami mon pamaas, wala yan kaya tunay hiama ka ako ingkatan nasabot mo yan. Wala niya ako liakan ina sa rayaw-rayaw. Wala niya ako nganan singan sa rayaw-rayaw. Ay na ako pag-andatan sin pagkay ko sa singi, dagbos singan kagngan niya ka ako. Udyo-udyo una ko sin pagkahi ko, sinsuha paggahi ko, karena ingan dihil na kao ngan amuyin bukod pagmamartabatan o udyo-udyo sin paggahi. Namikyan sampay pawihaon lang nabianahin yung lagbo ko, di pa ako makabasa sin Quran karena wala ako hinduan hiyama ko. So amuyin in parsabawan may tain ako di mukal ka niya sarta di na ako maingat magmartabat ka niya. So ito may kasing kisa katuan long na Amirul Mu'minin na pindain long ta wasihat niya katuan. Instead na in piyagamahan amon anak, diayaon pialing niya. Ama na? In wasihat niya madto paama. Kay ikaw long na wat biya tahot yado long in hinang mo. Di mo muna long ni beta sin anak mo ino. Natin na ikaw to isablong na impunagnan wala nagtunay sin kapatot sin anak mo mon kay mo. Nahangkan na ko biyan sin anak mo. Nabihan mga palawan hakam may Islam. Bu ni hari pahadun niya. Banging kita kamaasan, di maingat magdaha ka anakanta, amo inlang tahaturan kamayaan sinara masin Allah subhanahu wa ta'ala. So yan to, nasabot ito kain na siguro kalasahan natin niya, dahil mga kapatot sin bata, insuway mo nihilan nga sa rayaw-rayaw. Damikyan, lakan mo sin ina sa rayaw-rayaw, lakan mo sin ina, amuin maingat magtarbiya ka niya, sarta mabaot siya, nag-iiman po Allah subhanahu wa ta'ala, nanawhid patuhan na bulalamin, biyasin panawhid sin maas niya. Amo yan itong mga palawan na may Islam. In kaya bay takato, sin lang ta atunan sara, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanain, ini lang ta, kakunahan ta tuod doon, dahil nga mga palsababan, hasupaya ikatunay na tuin, amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala ikato. Taniyo, wayroon mapatot mo na lawakon na to amo na yung pagmaingat doon hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab doon na to kawatukan im mapatot na to hinangon hakabuhi na to muna pag ginawabaran na to pagubos din doon pa mga kaanakan na to manjari bang inyan katantan lumaton pa mga kaanakan na to in sila sa basusungon makaingat na sila magdasin pakaradyaan nila pag ginawawaran nila. Amo yan to hindi mga panghindo kato taniyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mapatot na to batukon sa mabingan niyang katantan kuno na to hikatunay ang mga amanat ini. Suway na to kaingatan biya dining kahi pagtunay. Correct. Ang paini ni katantan wala ini long tepeglimbong kato si Rasul sallallahu alaihi wasallam biya ba ita matumatukatan dahil ha sa nahut-naut hinang inyang katantan
biyabay takato si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa matang na simbasa ang kalis in Rasul, in kabuhi niya katan open book, paumat niya. Way kaya tapok, minsan ang sulag uno-uno. Sampay pa lang simbahin niya. Biya dining kagi niya magipat ang mga anak niya, biya dining kagi niya magini sumad jaywan si mga kaasawahan niya, hawi natin banusbihan. Inya to katantan, way roon lang ta, inilimahil marikato taniyo amin naawon na antara nila imbya mga ini lang tabukon marayaw pag ini sumadya antara nila. Bang biya awon bihan tiyo hadya magtuy sa roon doon ini lang ta ubahon sin Allah subhanahu wa ta'ala yung mga hinang ito. Hibay ta harasul. Asupaya yung mga nahinang jimatuha ini kaniya mahinang na isang pamintangan sin ini umat niya katantan. Bihad to ang kana sampil iniway ta halon sin Quran mahamon niya in Quran amin kiawarisan sin umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna rin kaniya siya iban sin umat niya biya ita doon haon sin in kiawarisan sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam dahin ha mga kitab na kauna mataod din ha pagsulang manulang doon halon sin ini kakitab-kitaban nila na kauna kiawaita kahalan sin mga Banu Israel ubos ba ita sin Allah ta'ala in kisa yaon namin ini kiawarisan si Rasul sallallahu alaihi wasallam mahinang siya hudan wa rahmatan lil muslimin. Mahinang siya hudan wa rahmatan maita. Sabab in pagsulang manulang ito biya ita madtumadto katantan amin suwairi mapatot mahinang sinambok muslim. Naman jari mahinang hidayat. Misan siya bihan ini kiyawaita kaniya madtubihan hangkan in sila on pagmulkaan sin Allah taala hangkan pianaukan bala sin Allah taala pasal sin simulang sila patuhan rabbul alamin. Nawiyado, naamoy ning kabayan sin Allah Ta'ala, panagnaan, lumahiling bata-bata, dahil ha, laong simpakandangan niya, amin matarbiya na siya. Dahil doon, yung pagtarbiya, hambok din ang mga amanat sin Allah Ta'ala, ro na maas. Amin subay siya hikatunay. Na, biya na sinagi ko, kung ano hikatunay, subay magmaingat indua maas. Katungod sinamin ini pag-aakaman niya. Correct. Amo niya. Amo ito din ang mga amanat sa lago-lago. Solution dakula ito ka. Solution dakula. But ini katantan pardo. Pardo sin Allah Ta'ala yung pagmaingat sinamok Muslim usog babae maas bata. Bukon sa jalong ta ini maas sadya atau bata sadya bihan. Ang kana sa mili pagbayta na mo bihan bukon sadya anak na to inhiatod na to pamadrasa papagmaingaton. Muna nakita niyo yung subay. Sabab muna kita yung kaya pag-amanatan tungod pa anak ta. Subay kita yung makahindo kanila. Bang ikaw yung nakahindo, may nang dubli. Bukon mo hinatod na ito, pahindoan ni anak mo. Correct. Bukon mabiyad di marayaw. Amo na. Sabab ikaw yung kaya pag-amanatan. Napag ikaw yung kaya pag-amanatan, subay ikaw yung magtunay sinamanat. Correct. Amo na. Nabiyad to. Na, kung ano may ito yung matukato, subay kita magmaingat. Magmaingat kita. Nabiyad. At ilisin unang parkalat ya wajib ka na Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na ini pagkalupahan sing kita rin pagkatunay in uno pasal wala kita nabiyak sa habihad to. Biya na si mga ayat si muno ini. Ha? Kita kaw. Amin lang ta tanda kaparat sa handay nga kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. In mga kainaan amoy in siya nag-anak ha mga anak niya inukuman sara kaniya subay dia paruroon in anak niya inuway niya 2 tahun bang siya magpajukop sin pagparuro amin magpasangpat tuod siya namin pagduro subay siya mabot 2 tahun kami lain hawlay ni kami 5 arada ayutim marada hay siya magpajukop siya namin majukop tuod din namin pagduro na inkato mataod na ha bangsa tayo ni. Hindi na magparuro anak. Amo na. Paruroon na yung anak bihan dito ha ini gatas uno na ba gatas kiyanganan bihan. Sinin niya on bukon niya on mapatot hikad to pa anak niya. Sabab imutang ta biya mga gatas sapi. In gatas sapi sukosin sapi. Hati ni tiya ramaya sin Allah Ta'ala doon ha anak sapi.
Doon na ina sinamin ini anak sa piyaon. So why indo ini gatas inuman sin bata-bata mo nang gatas sin ina niya. Tama na. Bata mo nin tiyara masinallahu ta'ala kaniya. Nari, pasalong niya na ando kay lo malalaking figure sin ina long sa upama. Ha? Ano niyang bihan? Di ra mo nung kato, mang way tod asal gatas. Amin wala tod si Way giyatas. tod gatas. Ati Nasa- na gantian na sindo kaing. Biya mga wayron kaya sa akupan ko hiyata wayron tod gatas. Bang sa upama wayron na parang makalutlot yung bata-bata makaruha makatubihan gatason na. Yan to, ano to, ano. Biya ano? Ang pagkahunahan tuod sin bata-bata inamin ini. Ang batanda wakas na mo nakirita da hindi. Biyaon bialik na singkatan bihaon in subay sa jetoy in bata-bata makaduro. Hay na niya. Ay na niya. Bihan. Nangka na sambil na aon na bihaon namin uno ini. Pagtawa ko nila milk bank. Bank bank. Ati niya ini isyusin aon babae roon sobra-sobra ning gatas niya manjari niya yato hirakang Hirang naman to. hirakang niya man to pabangko yadtuin kuan Bangko sing gatas. niya. Oh, nasa hakato piya na sinahi dito manjari. Pasal na. Sawab subay hikato gila Magising ka duro. isiwing kiyaduruan sin Sino naman ini bata-bata yaon sabab ada kala hambok waktu bangin bata-bata kian suban nakaruro ha babae yaon ang paawd anak sin babae yaon long ta limahil limaggo sambil Tay mangod ada kala tay mangod na yaon nagsaur sila duro di man jari yaon sila magini kuan makapagtiaon bang usog kay ban babae namo yan tinding nga mga ini kakunahan ta kuno yan tuta kahatihan subay kita makaingat sin sara Naman na. makaingat kita sin ini sara sin Allah subhanahu wa ta'ala atawa aturan uno-uno na piyatar ng kato sin pamuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amo yan long ta. Nadamikyan kaya wajiban in dua maas amuin mag hindo long ta magbaot ang mga kaanakan nila sin pag-ingat sinamuin aturan long tahaa ka ma Islam. Iban biyak sahon sila magtunay simpyardo sinallahu ta'ala. Damikyan dayon ha mga kasunat-sunatan iwan pangaddatan aturan diarasim pamo ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampay lang niya bang imbata yaon lumasag na kaya wajiban in maas magpaasawa kan bata-bata bang siya usog. Kaya wajiban in maas magpaasawa. Hambok ito rin ang mga amanat sinallahu subhanahu wa ta'ala roon na maas. Pag-uwas lang niya, uwas yung pag-asawa yato. Papagtiyon yung bata nakaasawa na yaon. Banghaw ning kawayaan niya, tumutog doon, halaw man si maas niya, tawa, in sila, maghula-hula na kandiri, man si nini asawa niya. At niya, sumay sila, bukon lukuson mo, auto, na di ka mo manjari, mat sumay di ka mo rin, halaw man na mo. Bihan. Sabab kami nagpaasawa kayo mo. Kami naggasto kayo mo. Di manjarim bihan. To sabab mo na muna, impiyag paasawa mo yan. To alta sinullahu ta'ala. Asal dito kiyaon kayo mo, ipag-asawa niya. Okay. Bihan to yung kuwan niya. Naman hindi matay masing kaibanan. Ang ka na mataod hilohala, magjatura hindi ka to. Kabi mga kiyasakupan na mo ini. Launta, bang manglamod-lamod din maas, simpag hula-hula sinanak. Correct. Bihan. Amin di na sila kasaunahan bihan mo yun. Imiyan madtumarisin uno-uno na pakaradyaan si mga kaanakan nila. Sababin sila, ito dukaing katanaman nila, iban sing kita isa. Tama na. Dukaing kahalan nito. Sabab mayroon nagsibu mano siya yan, yung kahalan nila. Way. Nagdurukaing yan katanta. Kahal. Yung kahalan, no. Iban katanaman, pakaniya. Tama na. Amo yan. Nasa obeto, subay kita, amin masabarbihan, iban dimihil kapatot kanila, uning katanaman nila, bang aun doon ahaon, ini, biya mga di sila ini, kugdan bihan magtiyaon, amo rin hikalamod ta, na uto, na, bukong ba isabihan, ini, kita-kita ahin kapatot sinasawa mo, unsang kapatot niya isab doon kayo mo. Aun isab kapatot mo, dito kaniya, na maghati-hati ba ka mo? Ayaw ang mga makaslabihan, na amo natin kahikalamod ta. Sabang inghikan to wat dumapit ka, amo natin magkangi magtuwi. Tama na. Amo natin. Nabiyan. Na, amo sa yan yung mga di madyatura hindi kato. Mataod-tod magdato. Ini sa kadlim tungod mga bihan yan. Amin manudso din ini maasa. Mas tayo magpaglamod-lamod. Amod to.
Iban muna hambok din nga mga pakaradyaan magjaturi kato bang magsulang manulang na indo magtiaon lumamo din family ring hansipak pansipak. Maaunin kuan biasa kaulola bini kuntarabuno inamin dua family. Kung lumamod kayo ng biyanin kalawaw yung kasulutan hasupay lasa magbalik. Siniyon asal aon aturan. Banglaw niya aon dunahon bat kana di na sila mag-amo. Na pato hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kuma din dito may maingat magbisarawihan, lumag sinum ng karayaw, family sinusog, magalo. Uno na yung hinangon na to ini kanila. Sa ta inyat na nung katukarwa, magparayaw. At ina mo matibok magbalik. Nang panbukon, yung maksud dito maglarak ka. Amo yan mo. Magdapit. Amo yan. Nari, mataod day sa may mga sila aon biya mga panganal nila marayaw na misan sila biya nagbubutas na bagay-bagay ra sila. May tanto bagay-bagay sa aon pinaghabukan nila roon di man jari utason. Di. Amin piagsawran nila di man jari bugtuon. Amo na yung anak nila. Kapatot sinina anak niya, kapatot sinama anak niya si Buda. Di ito malarak, misan nagbubutas nindo. May nang parsumpatan na so imahinang dito sa sila magbakay-bakay. Amo na sa. Pasa sinamin anak nila. Bihad to sad. Nga mo yan, hindi nga mga sa lingkat-lingkat lang ta panghindo kato sin ini akamata Islam. Amo na hindi si promote na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatila. Na amo yan to mga palangon haram Islam long ta. Hindi nga mga long takapatod sing kaanakan mon pa mo in long takamaasan sila. Damikyan mga palangon hakam Islam in long ta nabiyan kasi Allah subhanahu wa ta'ala tungod kawajiban sing kita niyo long ta amon bilang maas sing kaanakan sing kita niyo nagubaya abuay Tuhan Rabbul Alamin ha mga long tabar iman kamaasan in ayaw tuod pasaran ing kaanakan sa hawron sila ring hakamudaratan. Muna ginhawawaran sin sila. Lapay anak asawa nila amoy hawnon tamingan amoy hindi lang ta makatuligi mo paparkala amoy hika mula kanila. Hika mudarat kanila, hika juljana kanila dunya labi dawa, hika juljana hadaw na kana. In Allah subhanahu wa ta'ala lang ta nagpatumtum ha mabariman kamaasan. Apan man sin Tuhan Rabbul Alamin, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Farmansin Allah subhanahu wa ta'ala magkulang maglawi in maksud sin ayat na nawag-tawag in Tuhan Rabbul Alamin pa mga sila bariman kamaasan kaanak am kamaasan ina amun ama ina iwan ama sing amun nung kaanakan. Farmansin Allah ta'ala o kamu mga bariman ku anfusakum wa ahlikum nara. Tamingin niyo. Muna-muna ingin hawawaran niyo. Hati na kamo, ina iwan ama. Pagtaming kamo. Tamingin yung ginhawaran niyo. Hati na magtagna. In pagtamin na yung ginhawaran. Hangkan na, samat na mukain na, bang kita magtarbiya ka anakan ta, suway mo lang bus na aron ha, baran mo. Ina mo lang ta, panghindo mo kaniya. Supaya maingat simuran sing kaanakan. So, lausin Allah Ta'ala, tamingin niyo ingin hawawaran niyo. Wa ahlikum, lapay lamod na in anak asawa niyo, in kaum kaluwarga sing kamo. Daing haapinar ka jahannam. Amoy din baita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magtaming, mga palangwan ha kami Islam, magtaming kita, muna ginhawawaran ta, dain anak asawa ta, tamingan ta, hadi mamudarat, long ta majurja na in kaunan niya dunya labi luwah daw akhirat. Patamingan sin Allah Ta'ala rin hapinar ka jahannam. May talam sin Allah Ta'ala wa quduhan nas wal hijara. Ingatan niyo in durungol sin narka amuna in manusia iwan sin bato. Amo ini pamdurungol. Long ta hapinar ka jahannam. Na ayaw kita mawaya mahinang durungol sin narka. Na mangkauri mawaya tamingi ingin hawaran mo iwan sin anak kasawa mo supaya di mahinang durungol sinapinar ka jahannam. Amo ini mga palawon hakam Islam lang tain kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Atin niya magtaming kita in maksud diha magtaming ha ini
Diha ayat ini nang dakin Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya, hakamaasan in launta patamingan in ahlinya dengan apinar ka jahannam. Biarin kali mo magtaming bita'atillahi ta'ala. Artinya labay dengan pagtaat patuhan Rabbul Alamin. Muna-muna in ama iman sinina, ipakita niya, anak niya, muna-muna sinin siya, nagtataat po Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pa niya isab, daapon inanak asawa niya, at tawagan kaanakan niya, sampay na paapo niya, in papasimuron ka nila, magtaat po Allah ta'ala. Karena inya to kawajiban, patuhan na bulalamin, bang di ito muna si parkala biya ito, may nang pasababan, ikatuligi ipapinar ka jahannam. So, amoy ini mga panahama Islam, in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, hamla kamaasan, at in magtaming kita, dahil hinawabaranta, sampay inanak asawa ta, ayaw ta long tapasaran hari makahinang sinamuin pagtaat po Allah subhanahu wa ta'ala. In pagtaat po Allah subhanahu wa ta'ala, amunin agaron mo, indaakan sin Allah ta'ala kay mo. Salta, aniban, ingkatan sin piyanglangan sin Allah subhanahu wa ta'ala, kawarikan ko, bukon hadyagin hawawaran mo, ikaw iwan sin asawa mo, dahon mo sampay sin anak mo, insuway magtaat po Allah subhanahu wa ta'ala. Sabkal na mga panahama Islam na di ka long ta makatawang haanak mo adlaw akhirat bangin ka unan sing kaanakan mo di magibadat di aday sablong ta sinamuin ikaw maas bisan pa in anak mo long ta bariman nag aarama long ta atawagan himutang ta ajumlahan si mga ulama amo in taga panghati haarama sa datya takdik in panghati niya haamuin long ta di maragbos in pag-aara marunong kinhawaran niya. At kala in maas niya isabli na magtaat po Allah subhanahu wa ta'ala, way lang mahinang sin anak niya adlaw akhirat katuan na. Di ito long ta jamin siya ato mahawon siya rin kakabinsanan adlaw akhirat. So suway maawon in pagtulong tabang haantara sin maas iman sin kaanakan tungod pamagtaat po Allah subhanahu wa ta'ala suwayan tumaghawon hiyaw ni. Atin niya, in pagkawon hiyaw ni, bukon na rin ito hapinar ka dyan na. Bukon na rin ito adlaw akhirat. Sa di pahadon niya, hawon mo in anak mo. Dahil nga amuin kamudaratan. Hawon mo in anak mo rin parkala amuin long ta pagmaasiyat po Allah subhanahu wa ta'ala. Hasupaya long ta in anak mo sumulig lumagbo sampay na hadya makaabot long ta maghula in siya halong pagtaat po Allah subhanahu wa ta'ala. Nag-aaga mga Islam hasupaya ra isab siya maingat magpando hamahinang niya anak asawa hasusungon biyasin pagpando niya kay mo. Amayad to at pagpando mo kaniya. Amayad to mga panahon na Islam in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala long takawajiban sin kita niyo long takamaasan tungod mon pagkaanakan in suway na to taningan sila dahil nga apinar ka jahannam in pagtaming kawarikan ko amo na in suway kita magtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala hakadar ka kaus-kausan na mo hindi akan kato sintuhan na to Rabbul Alamin. Amayad to mga panahon na Islam magkulang maglabi long taring ha mga daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakato niyo kamaasan sing kaanakan sing kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah mga yadto katantan tiyo-tiyo na kumanin waktu na to manjari aon long sin bahasa tayo ni hiapas taray ka mga pamin sin pamo ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil nga mga hadis beta niya akrimu awladakum wa ahsinu adabahum fa inna awladakum hadiyatun ilaikum. Subhanallah. Beta sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam pangdaak kato taniyo amuin ini dihilan na to kahurmatan ng mga kaanakan na to. Hati niya lasahon na to marayaw iban ini parayaw na to yung pagtarbiya kanila sarta doon haon ipapaingat kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam karena lang ng mga kaanakan niyo yan hadiya yan sin Allah ta'ala kaniyo. Hati niya dinihilan sin Allah ta'ala kaniyo para sa maban mahinang kau makahinang kau amal sa reyo-reyo pasal sin dihilan ko sin Allah ta'ala anak. Amuin hikatunay mo yung mga amanat hiyantang sin pamuho na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato tanyo. Hikaruan niya patumtum sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya sawaw bayna auladikum fil atiyah. Falau kuntum mufaddalan ahadan la faddaltun nisa. Biyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam papagsimuan niyo in anak niyo katan usog iban babae bang aun dirihilan niyo aun biya mga tutok balan niyo biyan hambuk deng ha mga biya mga
kahuhurbatan nirihil niyo ang mga kaanakan niyo. Sabab lang ngayon ako, bang sadya ako rihilan sinallahu ta'ala piyalawi ang kalabyahan, amo indihil ka ako sinallahu ta'ala tungod pa mga ini kaanakan ko, palabihon ko lang niya in mga kababaihan din kanila. Banghadya siya. Banghadya siya. Oo, naraak. Pagpalabi. Magpatingkahan talaga At tinapatingkahon niya mga kababaihan. At doon ni hambok din ha mga unuyad to, habang man mo ipahati ha mga ini kaunuhan, ka usukan ka anakan bihan, sababin anak mo babae, buko namin lumulunsol maglag kabuyan. Bihan natin niya, subayad to para kakon sila. Correct. Doon bihan, sabab bukon sila lohaya, mamanaw-panaw madtubihan, pakain-pakain na lumagsin kabuyanan, in lohaya mo ng mga kausukan. Na kami sabihin kamuyan na makalawag kamuyan, si mga unong-unong katan. Na in tayo manghud niyo babae ni, na maraw pa isabihan, namin wayroon sumatok kato tanyubihan, dahil hapal sa babat nila. Na yung mga yan, hamok din ng mga panghindo kato tanyusin agama Islam, insyaallah ta'ala, in mga ini kakanapan na muda susungon, lumaton na kami pa amin do kaing isab long tapag sumadya iwan ha aturan bihan insyaallah subhanahu wa ta'ala sambil mapadukop na to inamoy in doon ha pakaradyaan long ta pagsumadya sin manusia halaw man sinakama Islam mimpiatarang kato si pamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukbal ko magbalik maripapin do ako sa kalimnading in nakapin pa waktu mga 2 minute bihan insyaallah ta'ala. So alhamdulillah mga panahon na kami Islam, mari patubtuon naman na rin to inamon lang ta pangadya ni katugbasin kami habiyaon insyaallah subhanahu wa ta'ala salda lang ta continue ra insyaallah inamon programa sing kami kaganapan da insyaallah subhanahu wa ta'ala hasusungon pagbaksin kita nilang tatampat mulya ini besin namon waktu lang ta waktu na to bihaon ini na amoyad to magkulang maglabi mga panahon kami Islam in lang ta panghindo sinaka mahakato niyo muna lang ta amoyin kapatot sin mga kaanakan sing kita niyo mo rikato niyo namikyan lang ta iwan na sinuno na lang ta pipawajib sin Allah subhanahu wa ta'ala mapatot na to ito na ikanakan sinato kaanakan sing kita niyo amoyin lang ta supaya di kita ni mablame muna sin Allah ta'ala mablame damikyan si mga kaanakan sing kita niyo hadlaw na kana bang nato wala kaya tunay kanila arapon bang inggitan niyo hati na iupiksa nato sila amoy intiya tarbiya biyabaot pa amoy kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala na atin niya awapilain sila di mawaya si pag-agita amoin lang tapang daag tapahinang marayaw na hadlaw akhirat di kita lang ta mahinang amoyin aasubuhon at tawagan pagamahan sin Allah subhanahu wa ta'ala sinamon lang takawajiban tatungod kanila di kita matumboy di kita mataksil amo yan mga pala kamay Islam na inid to kataan mura-murahan mangmayanin kita niyo insyaallah subhanahu wa ta'ala kaluhayan kita ni magtarbiha kaanakan na to amoy in lang ta lumanyo tingkanakan na to nagiiman patuhan na to Rabbul Alamin sarta nag-aagama masin agama sa bunal patuhan Rabbul Alamin amoy hindi maragbos kadali pag-agama laway rin nga amoy in lang ta pagtarbiyasin kita niyo dahil nga amoy pamando sin Allah subhanahu wa ta'ala kabalikan na suway to rin kita niyo magmaingat mga panahon na kamay Islam na supaya kita niyo maingat isab magdihil lang ta pamando kaanakan na to so wag na biya din kita isa makapagtarbiya kanila magtarim sa kaingatan bang uni pagtarbiya ta kanila so amoyad to mga pala na kami Islam mag-educate kita nyo sing ginhawaran na to tungod pa agama amoyan ang kangunahan na to asupaya lumanyot sarta lang ta sumawakato in panghati sumawakato in pag-ibadat patuhan na bulalamin damikyan lang ta in kakahinang na to tungod pag-ibadat magkaamo hakawayan sinallahu subhanahu wa ta'ala jadi niya dito na hadya maray tuto na buuin naman wakto sing kami mamaid kami hadapal kasilasa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam.